Манчаары оонньуулара аны түөрт сылынан Тааттаҕа ыытыллыаҕа. Бу сүнньүнэн Таатта улууһун кинигэр тэрийэр кэмитиэт сүбэ мунньаҕа ыытта. Спартакиаданы көрсө ханнык тутуулары ыытары чопчулуур мунньахха эппиттэринэн, 2025 сылга диэри Тааттаҕа алта улахан спортивнай эбийиэк тутуллара былааннанар. Маны сэргэ улууска тиэрдэр суол бүтүннүү асфальт бүрүөһүннээх буолуоҕа. Уопсайынан, улуус киинин тупсарыыга үлэ-хамнас күүскэ ыытыллыаҕа. Эбии улуус өттүттэн шлюз-регуляторы тутуу уонна оҕо киинин дьиэтин ситэрии туһунан эбии этиилэр киирдилэр. Оздоровительный комплекс 25-кэ 24-кэ оҥоһуллар. Онтон лицей 23-кэ уонна 22-гэ оҥоһуллар. Онтон ити Чөркөөххө Болотуна Үскэй дойдутугар уонна Боробулга Ол объектары үөрэтэн көрүн диэн Ил Дархан экономика министиэристибэтигэр сорудах биэрдэ. Ил Дархан бу тэрээһини бэйэтэ хонтуруолга ылбыта, бэйэтэ өрүнэһэ дьара биһини туохтур бу тутуулар сөпкө оҥоһуллуохтара, кэмигэр хаачыстыбалаахтык тутуллан киириэхтэрэ диэн холобур эрэнэрбитигэр, оттон оннук ханыырбытыгар улахан эрэли үөскэттэ.